Yo maté a mi padre esa noche. No con un cuchillo, sino con una verdad que le arranqué del pecho como un tumor. Mi hermano Santiago me miró con ojos que gritaban traición. Y en ese instante supe que el amor que sentía por él no era el de un hermano, sino el de un hombre que se ahoga en su propia piel. Madrid se convirtió en mi verdugo. Y yo, Rafael, en su víctima consentida. Porque ¿quién rechaza el fuego cuando el frío te congela el alma? Pensé que perder el autobús era solo un retraso más en mi vida de mierda. Un capricho del destino que me obligaba a caminar bajo la lluvia fina de Madrid hasta mi casa en Malasaña. Tenía 19 años. El pelo revuelto por el viento otoñal y una mochila cargada de libros de literatura que odiaba con toda mi alma. Estudiaba en la Complutense. Pero no por vocación, sino porque mi padre, ese cabrón de acero templado que dirigía una constructora en Chamberí, me había metido a patadas en el mundo de los hombres de provecho. Rafael, no serás como esos maricones que leen poesía en las plazas. Me espetaba cada mañana, mientras yo bajaba la cabeza y fingía que su veneno no me quemaba las venas. Esa tarde de octubre, el cielo era un lienzo gris sobre la Gran Vía. Y el tráfico rugía como un animal herido. Salí de la clase de Santiago, mi profesor de literatura contemporánea, con el corazón latiendo desbocado. Santiago era. Joder. ¿Cómo describirlo sin sonar como un idiota enamorado? Alto. Con esa barba incipiente que le sombreaba la mandíbula como si la hubiera esculpido un dios griego cabreado. Y ojos verdes que te desnudaban sin piedad. Tenía 35. Divorciado de una mujer que nadie mencionaba. Y enseñaba con una pasión que hacía que las palabras de Lorca cobraran vida en el aula. Yo lo observaba desde la última fila, oculto tras mis gafas empañadas, imaginando cómo sería su voz susurrando mi nombre en la oscuridad. Pero no era solo admiración. Era algo más sucio, más profundo. En casa, con mi padre gritando sobre deudas y mi madre fingiendo sordera en la cocina, yo me encerraba en mi habitación y pensaba en Santiago. En cómo sus manos, grandes y callosas de tanto escribir, me tocarían. En cómo su boca, siempre curvada en una sonrisa irónica, me devoraría. Era mi secreto. Mi cruz. Porque en mi familia no cabían desviados. Mi padre había expulsado a un tío por ser de la acera de enfrente. Y Santiago. Él era mi hermano mayor en espíritu. El que me salvaba de las clases con anécdotas de la movida madrileña. Pero yo lo quería de formas que me avergonzaban hasta el vómito. Llegué a la parada del 27. Empapado. Solo para ver las luces traseras del autobús alejándose como un sueño roto. Mierda. Murmuré, pateando un charco que salpicó mis zapatillas raídas. El frío se colaba por mi chaqueta fina. Y el móvil vibró en mi bolsillo, un mensaje de mi padre. Llega antes de las 8 o te corto el cuello. Siempre así. Amenazas envueltas en rutina. Miré alrededor. Las farolas encendiendo sus halos naranjas. Y entonces lo vi, el viejo Peugeot de Santiago deteniéndose a mi lado, con el motor ronroneando como una invitación pecaminosa. ¿Rafael? ¿Qué coño haces aquí bajo esta tormenta? Su voz salió del cristal bajado, grave y con ese acento andaluz que arrastraba las erres como caricias. Me quedé paralizado. El agua goteando de mi flequillo sobre mis labios. ¿Profesor? Yo. Perdí el bus. Rió. Un sonido que me erizó la piel. Sube. Anda.
Vivo en Lavapiés. Te dejo en Malasaña de camino. No seas idiota. Vas a pillar una neumonía. Dudé. Porque subir a su coche era cruzar una línea invisible. Pero el frío ganó. Me metí en el asiento del copiloto, oliendo a cuero viejo y a su colonia. Madera y humo de cigarro. El calor del salpicadero me envolvió como un abrazo prohibido. Y mientras él maniobraba por las calles congestionadas, hablamos. De Lorca. De cómo el poeta se ahogaba en su propio deseo en Granada. De cómo Madrid era una amante cruel que te masticaba y te escupía. Sus palabras fluían. Y yo las bebía. Olvidando el mensaje de mi padre. Olvidando todo. Llegamos a su portal en una calle estrecha de Lavapiés. Con grafitis chillones en las paredes y el aroma a kebab flotando en el aire. Pasa un momento. ¿Seca esa melena de perro mojado?, dijo. Y antes de que pudiera protestar, ya estaba dentro de su piso. Era un caos organizado, libros apilados en torres inestables. Un sofá hundido cubierto de periódicos. Y en la pared, un póster descolorido de Almodóvar. Me tendió una toalla y una camiseta suya. Demasiado grande. Que olía a él. Me cambié en el baño. Mirándome en el espejo empañado, flaco. Pálido. Con pecas que odiaba porque me hacían parecer un niño. Eres un desastre, Rafael. Me dije. Pero cuando salí, él estaba en la cocina, abriendo una botella de Rioja. Brindamos con vasos desparejados. Y el vino me soltó la lengua. Hablé de mi padre. De cómo me asfixiaba. De cómo soñaba con huir a Barcelona o a cualquier sitio donde pudiera respirar. Él escuchaba. Asintiendo. Sus ojos fijos en mí como si me leyera como uno de sus libros. Todos tenemos un padre que nos mata un poco cada día, murmuró. Y por un segundo, su mano rozó la mía sobre la mesa. Fue eléctrico. Un chispazo que me dejó sin aliento. Me miró. Y en ese silencio cargado, supe que él también sentía el tirón. Pero entonces sonó mi móvil. Mi padre. ¿Dónde estás? Maricón. Colgué. Temblando. Y Santiago me vio deshacerme. Quédate a cenar, dijo suave. Mañana es viernes. El mundo puede esperar. Cenamos pasta recalentada y aceitunas, riendo de chistes malos sobre la Complutense. Era la primera vez en años que me sentía visto. No como el hijo fallido, sino como Rafael. El que existía debajo de las capas de miedo. Cuando me dejó en mi portal, el beso en la mejilla duró un segundo de más. Y sus labios eran fuego contra mi piel fría. Cuídate, chaval, susurró. Y se fue, dejándome con el corazón en la garganta. Esa noche, en mi cama estrecha, con el tráfico de Fuencarral zumbando afuera, me masturbé pensando en él. En su boca. En sus manos. En cómo sería rendirme. Pero al amanecer, el arrepentimiento me golpeó como un puñetazo. Era mi profesor. Joder. Y yo era solo un crío confundido. O eso me dije. Los días siguientes fueron un torbellino. En clase, sus miradas se cruzaban como flechas. Y después de las lecciones, me invitaba a discutir ensayos en su piso.
Al principio eran cafés inocentes. Conversaciones sobre Goytisolo y su exilio interior. Pero pronto el aire se cargó de electricidad. Una noche. Con el vino fluyendo. Me confesó su divorcio, ella lo sabía. Rafael. Sabía que no la amaba como debía. ¿Qué amaba? A los hombres. Su voz se quebró. ¿Y yo? ¿Idiota? Le tomé la mano. Yo también. Solté. Y el mundo se detuvo. Nos besamos esa noche. Torpe y desesperado. En su sofá hundido. Sus labios eran ásperos. Su barba raspándome la piel. Y yo me perdí en él como un náufrago en la orilla. Fue mi primera vez con un hombre. Y duele decirlo. Pero fue perfecto en su imperfección, mordidas. Jadeos. El sudor pegándonos como si fuéramos uno. Después. Tumbados en el suelo con una manta improvisada. Él fumó un cigarro y yo tracé mapas invisibles en su pecho. Esto es peligroso. Murmuró. Pero joder. Rafael. Tú eres mi ruina. No sabía entonces que mi ruina era solo el principio. En casa. Mi padre olfateaba el aire como un sabueso. Notando mis ausencias. Mis sonrisas secretas. Estás raro. Chico. ¿Tienes novia o qué? Mentí. Claro. Pero el secreto crecía como una grieta en una presa. Santiago y yo nos veíamos a escondidas, en su piso. En parques oscuros del Retiro. En moteles cutres de Usera donde el neón parpadeaba promesas falsas. Él me enseñaba a amar mi cuerpo. A no avergonzarme de los gemidos que escapaban de mi garganta. A mirar en el espejo y ver deseo en lugar de vergüenza. Pero cada caricia venía con un precio, la culpa. El miedo a que mi familia lo supiera. Una tarde. Mientras él me penetraba despacio contra la ventana empañada. Con Madrid extendiéndose abajo como un tapiz de luces. Sentí por primera vez que pertenecía a algo. ¿Te quiero? Le susurré. Y él se detuvo. Sus ojos verdes nublados. No digas eso. Rafael. No todavía. Pero yo ya lo había dicho. Y el lazo se tensó como una soga. La rutina se instaló como una amante celosa. Por las mañanas. En la Complutense. Fingía ser el estudiante aplicado. Tomando notas mientras Santiago diseccionaba la ley del deseo con una ironía que me hacía sonrojar. Sus clases eran un baile de dobles sentidos, el amor prohibido no es una elección. Es una condena. Decía. Y sus ojos se clavaban en mí. Haciendo que el aula se achicara hasta que solo existíamos nosotros dos. Después. Escapábamos a su piso. Donde el mundo se reducía a piel y susurros. Me enseñaba a cocinar tortilla de patatas. Riendo cuando quemaba el aceite. Y yo le leía poemas de Salinas en voz baja. Mi cabeza en su regazo. Sus dedos enredados en mi pelo. Pero Madrid no era un cuento de hadas. La ciudad era un laberinto de contrastes, el glamour de la castellana chocando con la crudeza de Lavapiés. Donde los inmigrantes gritaban en árabe y los yuppies bebían gin tonics en terrazas. Yo navegaba entre dos mundos, el de mi familia. Con domingos de cocido en Chamberí donde mi padre tronaba sobre política y mi madre servía vino con manos temblorosas. Y el de Santiago. Un oasis de libertad donde podía ser yo. Desnudo en todos los sentidos. Mi hermano mayor. Javier.
Era el pegamento que mantenía la fachada. 4 años mayor que yo. Con un trabajo en el banco y una novia rubia que parecía salida de un anuncio del Corte Inglés. Javier era el hijo perfecto. Me cubría las mentiras. Me prestaba el coche para estudiar con amigos. Pero en sus ojos había una sombra. Un cansancio que no explicaba. Cuídate, Rafa, me decía siempre, palmeándome la espalda con fuerza fingida. No sabía que su preocupación era profética. Una noche, después de una sesión particularmente intensa, Santiago atándome las muñecas con su corbata. Explorando límites que me aterrorizaban y excitaban a partes iguales. Me quedé dormido en su cama. Desperté con el sol filtrándose por las persianas. Su brazo pesado sobre mi cintura. Buenos días, mi poeta, murmuró, besándome el hombro. Hicimos el amor lento. Perezoso. Con el tráfico de la M30 como banda sonora lejana. Pero al vestirme, encontré mi móvil muerto en el bolsillo. Lo enchufé. Y las notificaciones explotaron, 15 llamadas de mi padre. 10 de Javier. ¿Dónde estás? Hijo de puta. Vuelve ahora. Corrí a casa. El corazón martilleando como un tambor de guerra. Mi padre me esperaba en el salón. Con una copa de brandy en la mano y la cara roja como un tomate maduro. Explica esto. Rugió. Lanzándome el móvil. Eran fotos, yo saliendo del portal de Santiago. Su brazo alrededor de mi hombro en una foto borrosa que alguien había enviado anónimamente. ¿Quién es ese maricón? ¿Tu profesor? Joder. Rafael. Eres una vergüenza. Me quedé helado. El aire escapando de mis pulmones. Mi madre lloraba en la cocina. Un sollozo ahogado que me retorcía las tripas. Javier estaba en el pasillo. Pálido. Murmurando, lo siento. Rafa. No pude parar esto. Intenté defenderlo, es solo un amigo. Papá. Por Dios. Pero las palabras se ahogaron en mi garganta. Mi padre me abofeteó. Un golpe seco que me abrió el labio. Amigo. No me jodas. Sales oliendo a perfume de hombre. Llegas tarde. Y ahora esto. Eres como tu tío. Un degenerado que manchará el apellido. Esa noche. Me encerraron en mi habitación como a un criminal. Javier se coló después. Con una bolsa de hielo para mi cara. Papá está furioso. Pero se calmará. Solo. Aléjate de ese tipo. Sus ojos evitaban los míos. Y por primera vez. Vi el abismo entre nosotros. ¿Por qué lo odias tanto? Le pregunté. Él se encogió de hombros. Porque destruye familias. Rafa. Mira lo que le hizo a la nuestra. No dormí. Me acurruqué en la cama. El sabor metálico de la sangre en la boca. Y lloré por primera vez desde niño. No por el golpe. Sino por el miedo a perder a Santiago. Al día siguiente. Ignoré las clases y fui a su piso. Él abrió la puerta con una sonrisa que se evaporó al ver mi labio hinchado. Dios. Rafael. ¿Qué te ha pasado? Lo conté todo. Entre sollozos. Y él me abrazó fuerte. Su pecho un muro contra el que me estrellé.
No puedes volver allí. Dijo. Quédate conmigo. Así empezó el exilio. Me mudé a su piso esa misma tarde. Con una mochila y el corazón en pedazos. Lavapiés era un caos vibrante, mercados marroquíes rebosantes de especias. Bares con flamenco en vivo. Y vecinos que gritaban por las ventanas. Santiago me presentó a sus amigos, un grupo de artistas y profesores queer que bebían vermú en la Latina y contaban historias de la España post-Franco. Por primera vez. No era el rarito, era parte de algo. Caminábamos de la mano por el rastro. Besándonos en rincones oscuros. Y en la cama. Él borraba mis miedos con toques suaves y palabras crudas, eres mío. Rafael. Nadie te tocará. Pero la familia no desaparece tan fácil. Mi padre cortó la financiación. Mi madre enviaba mensajes suplicantes, vuelve. Hijo. Es un error de juventud. ¿Y Javier? Javier era el peor. Me llamaba a medianoche. Voz ronca de whisky, estás destruyendo a mamá. Ese cabrón te está usando. Discutíamos. Gritábamos. Y una vez. En un arrebato. Le confesé, lo amo. Javi. ¿Cómo tú amas a tu Ana? Silencio. Luego un clic. No volvió a llamar. Santiago notaba mi tensión. La forma en que me despertaba sudando pesadillas de mi padre irrumpiendo en la puerta. Tienes que confrontarlos. Me decía. Mientras fumábamos en el balcón. Madrid extendiéndose como un mar de luces. O te comerán vivo. Pero yo no podía. El miedo era un nudo en mi estómago. Una voz que susurraba que no merecía esto. Que era sucio. Equivocado. Los meses pasaron en una burbuja frágil. Celebramos Navidad con sus amigos en un piso compartido en Chueca. Comiendo gambas al ajillo y bailando a Sabina. Él me regaló un libro de poemas dedicados, para el chico que me salvó de mí mismo. Lloré. Y le hice el amor en el suelo. Con velas parpadeando sombras en las paredes. Pero al año nuevo. El teléfono sonó, mi madre. En el hospital. Infarto. Ven. Rafael. Por favor. Fui. Solo. Con el corazón en un puño. En la habitación estéril del Gregorio Marañón. Mi madre me tomó la mano. Pálida como un fantasma. Perdóname. Hijo. Tu padre. Él no entiende. Mi padre estaba en la esquina. Brazos cruzados. Mirándome como a un extraño. Javier. A su lado. Evitó mi mirada. Hablamos poco. Promesas vacías. Y cuando salí. El peso me aplastó. Santiago me esperaba en el coche. Y al subir. Rompí en llanto. No puedo seguir así. Sollocé. Me están matando. Él me llevó a casa, su casa. Nuestra casa, y me hizo té. Me arropó como a un niño. Esa noche. Mientras dormía. Busqué en su móvil. Un impulso idiota nacido del pánico. Encontré mensajes, de una ex. De amigos. Pero nada. Solo una foto nuestra. Sonriendo en el retiro. Me sentí culpable. Pequeño. Pero el daño estaba hecho,
La paranoia se instaló como una semilla. El invierno en Madrid es un puño helado que te aprieta el pecho. Y ese enero. Con mi madre recuperándose lentamente. El frío se coló en todo. Santiago trabajaba más. Corrigiendo exámenes hasta la madrugada. Y yo, sin clases estables, había pedido una excedencia. Fingiendo depresión. Vagaba por la ciudad como un fantasma. Paseaba por el Prado. Perdiéndome en los cuerpos retorcidos del Greco. Preguntándome si aquellos santos sentían el mismo desgarro que yo. En casa. Cocinaba paellas fallidas y leía sus libros. Subrayando frases sobre el amor como herida abierta. Pero la grieta crecía. Mi padre enviaba cartas. No mensajes, páginas garabateadas con tinta negra. Acusándome de traidor. De haber matado a mi madre con mi perversión. Vuelve y sé hombre. ¿O no eres mi hijo? Las quemaba en el fregadero. El humo picándome los ojos. Pero las palabras se quedaban. Enconándose como úlceras. Javier vino una vez. Solo. A un café en Sol. Estaba demacrado. Ojeras profundas. Mamá te echa de menos. Papá. Está bebiendo más. Intenté tocar su mano. Pero la retiró. ¿Cómo puedes elegir eso? ¿Rafa? Un profesor. Joder. Es asqueroso. Sus palabras me cortaron como vidrio. No es una elección. ¿Javi? Es quien soy. Él negó con la cabeza. Pagó la cuenta y se fue, dejándome con el eco de su rechazo. Esa noche. Se lo conté a Santiago. Y él me folló con furia. Como si pudiera borrar el dolor con su cuerpo. Mordí su hombro hasta dejar marca. Gritando su nombre. Pero al amanecer. El vacío persistía. Necesito un trabajo. Le dije. No puedo depender de ti. Encontré algo en una librería de segunda mano en La Latina, reponedor. Cajero. Lo que fuera. El dueño. Un viejo gay jubilado llamado Paco. Me miró con ojos sabios. Se nota que cargas una cruz. Chaval. Pero aquí. Entre páginas. Encontrarás refugio. Las tardes las pasaba oliendo a papel viejo. Recomendando novelas a turistas despistados. Y por las noches. Volvía a Santiago con anécdotas que lo hacían reír. Eres mi ancla. Me decía. Pero yo veía las facturas acumulándose en su mesa. El cansancio en sus surcos. La primavera trajo un respiro falso. Flores en los almendros del Retiro. Terrazas llenas de risas. Y nosotros. Planeando un viaje a Andalucía. A la tierra de Santiago. Te enseñaré las playas donde crecí. Desnudo bajo el sol. Prometió. Y yo me aferré a esa promesa como a un salvavidas. Pero antes. La universidad. Había vuelto a clases. Sentado en la última fila. Evitando sus ojos durante las lecciones. Nuestros encuentros se volvieron robados, un beso rápido en el baño de profesores. Una mamada en el coche aparcado en Moncloa. El riesgo nos excitaba. Pero también nos desgastaba. Una tarde. Después de una clase sobre cernuda, el amor es un castigo que nos imponemos. Me quedé rezagado. Él cerró la puerta. Y en ese aula vacía.
con pupitres como testigos mudos. Me arrodillé ante él. Lo chupé despacio, saboreando su sal. Sus gemidos ahogados contra la pizarra. Cuando terminó, me levantó, besándome con lengua y semen. Te amo, Rafael. Soltó por primera vez. Y el mundo se inclinó. Pero el amor trae sombras. Esa noche, en el piso, discutimos por primera vez. Yo quería confrontar a mi familia. Ir a casa y gritarles la verdad, él. Pragmático. Me frenaba. No ganarás nada. Solo más dolor. Pero tengo que vivir. Joder. No esconderme como un ladrón. Las palabras escalaron. Y por un segundo, vi en sus ojos el miedo, no a mi familia, sino a perderme. Nos reconciliamos en la cama. Tiernos. Explorando cuerpos como mapas conocidos. Pero la semilla de la duda germinó. Entonces llegó el verano. Asfixiante. Con olas de calor que pegaban las sábanas a la piel. Mi madre salió del hospital. Frágil pero viva. Y me invitó a comer. Fui. Con el estómago revuelto. En el comedor familiar. Con el olor a estofado flotando. Mi padre no dijo nada. Solo masticó con furia. Mi madre susurró, tráelo algún día. Hijo. Quiero conocer al hombre que te hace sonreír. Lágrimas picaron mis ojos. Javier. Al otro lado de la mesa. Comía en silencio. Su novia parloteando sobre bodas. Salí de allí con una esperanza temblorosa. Pero al llegar a casa, Santiago estaba pálido. Sosteniendo una carta. Tu padre me ha amenazado. Dice que me denunciará por acoso si no te dejo en paz. El papel temblaba en su mano. Palabras como balas, mantenga sus manos sucias lejos de mi hijo. O lo lamentará. Me desplomé. El pánico ahogándome. No lo hará. Es bluff. Mentí. Pero ambos sabíamos que mi padre era capaz de todo. Esa noche. No dormimos. Caminamos por las calles vacías de madrugada. El templo de Devot brillando bajo la luna. Y hablamos de futuro. Vámonos de Madrid. Propuso. A Sevilla. O al extranjero. Empecemos de cero. Asentí. Pero en mi pecho. El nudo se apretaba. ¿Podía dejar a mi madre? A Javier. ¿Que a pesar de todo era mi sangre? Los días siguientes fueron un limbo. Trabajaba en la librería. Vendiendo guías turísticas a americanos sonrientes. Mientras mi mente giraba en espiral. Paco notó mi distracción. El amor verdadero duele. Chico. Pero el miedo duele más. ¿Elige? Sus palabras se clavaron. Y una tarde. Impulsivo. Llamé a Javier. Necesito verte. Solo nosotros. Quedamos en un bar cutre de Malasaña. Con pósters de la movida en las paredes. Él llegó con traje arrugado. Oliendo a oficina. Pidió una caña. Yo un mosto. Dime qué quieres. Rafa. Respiré hondo. Quiero que entiendas. Santiago no es un monstruo. Me ama.
Y yo a él. Su cara se endureció. Amor. ¿Llamas amor a follarte a tu profesor? Eres un niñato egoísta. Mamá llora por las noches por ti. Golpeó la mesa. La cerveza salpicando. ¿Y papá? Él no es el malo. Solo quiere lo mejor. ¿Lo mejor? Me pegó. Javi. Me echó como a un perro. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Él se ablandó un poco, extendiendo la mano. Pero la retiré. No puedes seguir así. O eliges la familia. O eliges. ¿Eso? Se levantó, tirando billetes sobre la barra. No me llames hasta que lo hagas. Regresé a Lavapiés con el alma en harapos. Santiago me esperó con cena preparada. Pero comí en silencio. El rechazo de Javier como bilis en la garganta. En la cama. Me acurruqué contra él. Su calor un bálsamo temporal. Mañana lo resolvemos. Murmuró. Pero el mañana trajo tormenta. El calor de julio era un horno. Madrid un horno con ventanas de cristal que reflejaban mi cara demacrada. Santiago y yo planeábamos el viaje a Andalucía. Pero el aire entre nosotros se espesaba con no dichos. Él fumaba más. Yo bebía vino solo en el balcón, mirando las luces de la Atocha como estrellas caídas. La amenaza de mi padre pendía como una espada. Y aunque no actuó, aún. El miedo nos roía. Denunciar acoso. Se burlaba Santiago en las noches de insomnio. ¿Con qué pruebas? El cabrón. Pero yo veía el pánico en sus ojos. El profesor impecable resquebrajándose. Una mañana, mientras él daba clase, recibí una llamada de la universidad. Señor Rafael. Su profesor ha sido citado por la dirección. Algo sobre una queja anónima. El mundo se tambaleó. Corrí a la Complutense. El sol quemándome la nuca. Y esperé fuera de la oficina de decanos. Cuando salió, su cara era una máscara de furia contenida. ¿Tu padre? Siseó, arrastrándome a un pasillo desierto. Ha ido a la policía. Dice que te seduje. Que soy un depredador. Me hundí contra la pared. El pasillo girando. No. No puede. Pero podía. Y lo había hecho. Esa tarde. En el piso. Revisamos papeles. Llamamos a un abogado amigo de Paco. Es chantaje emocional, dijo el tipo. Un marica cincuentón con corbata arcoíris. Pero duele. Y puede escalar. Santiago se derrumbó entonces. Por primera vez, cabeza entre manos. Hombros temblando. No puedo perder mi trabajo. Rafael. No por esto. Lo abracé, susurrando promesas vacías. Pero en mi interior, la culpa florecía como hiedra venenosa. ¿Era yo el veneno? Decidimos confrontar. Voy a casa. Anuncié esa noche. Solo. Les diré la verdad. Él protestó. Pero yo estaba decidido. El metro a Chamberí era un túnel de luces fluorescentes que me mareaban. Y al llegar al portal familiar, las manos me temblaban al pulsar el timbre. Mi madre abrió.
ojos hinchados. Hijo, Me abrazó, oliendo a lavanda y tristeza. Y me llevó al salón. Mi padre estaba allí, con un whisky en la mano. Javier a su lado como un centinela. No hay policía. Mintió mi padre al principio. Pero yo saqué el móvil con el email de la universidad. Basta de mentiras. Me amas. Santiago me ama. Y eso no es un crimen. El silencio fue ensordecedor. Mi madre sollozó. Javier se levantó. ¿Estás loco? Es tu profesor. Joder. Mi padre explotó, fuera de mi casa. Degenerado. No eres mi hijo. Me empujó hacia la puerta. Su aliento alcohólico en mi cara. ¿Y Javier? Javier no movió un dedo. Solo miró. Con ojos que decían, te lo advertí. Salí a la calle. La noche madrileña envolviéndome como un sudario. Llamé a Santiago. Voz rota, vuelve a por mí. Me recogió en taxi. Y en el camino. Le conté todo. Él maldijo en andaluz, apretando el volante hasta blanquear los nudillos. Se acabó. Nos vamos. ¿Mañana? Pero el destino. Ese hijo de puta. Intervino. Al llegar al piso, encontramos la puerta forzada. Dentro. Todo revuelto, libros tirados. Ropa rasgada. Y en la mesa de la cocina. Una nota, aléjate de mi hermano o te mato. Javier. Mi hermano. El perfecto. El que siempre me cubría. Ahora mi verdugo. El pánico nos invadió, llamamos a la policía. ¿Pero qué decir? Mi familia nos odia. Los agentes tomaron nota. Prometieron patrullas. Pero se fueron con sonrisas condescendientes. Esa noche. No dormimos. Nos acurrucamos en el sofá. Con una botella de ginebra entre nosotros. Y hablamos de miedos profundos. Él confesó su infancia en Sevilla, un padre homófobo que lo molía a palos por ser blando. Una madre que fingía no ver. Por eso enseño. Rafael. Para que los chicos como tú no se rompan solos. Yo lloré. Admitiendo mi culpa, te estoy destruyendo. Por mí. Me besó. Feroz, somos nosotros contra el mundo. Coño. Al día siguiente. La universidad suspendió a Santiago preventivamente. Investigación en curso. Decía el email. Él se encerró en el baño. Vomitando bilis y rabia. ¿Y yo? Impotente. Caminé por lavapiés hasta que las piernas flaquearon. Paco me encontró en la librería. Derrumbado entre estanterías. Vete. Chaval. Madrid os escupirá si no corréis. ¿Pero a dónde? Sin trabajo. Sin familia. Solo con un amor que ahora sangraba. La gota que colmó fue una llamada de mi madre, Javier. Se ha ido. Discutió con tu padre y se largó. Dice que es tu culpa. Colgué. El teléfono resbalando de mi mano. Javier. Mi protector. Roto por mí. Corrí al piso. Y allí estaba Santiago. Empacando maletas. Sevilla. Mi hermana nos acogerá.
Asentí. Pero en mi pecho. Algo se quebró. No era alivio, era resignación. El preludio de la caída. Empacamos en silencio. Madrid rugiendo afuera como un adiós burlón. En el tren a Atocha. Con la maleta a los pies. Miré por la ventana los grafitis desfilando. «¿Te quiero?», le dije. Y él sonrió. «¿Triste?». «Y yo a ti». «Mi ruina». Pero en Sevilla. El calor era un horno peor. Y la casa de su hermana. Un piso abarrotado en Triana. Un refugio temporal. Ella. Una lesbiana divorciada con 2 gatos. Nos recibió con abrazos y vino. «Aquí estáis seguros», dijo. Pero no lo estábamos. Las noches eran pesadillas, soñaba con Javier en un puente. Saltando al Guadalquivir. Llamé a mi madre. Suplicando noticias. Está en Barcelona. Con Ana. No quiere verte. El rechazo era un cuchillo girando en la herida. Santiago buscaba trabajo. Clases particulares. Cualquier cosa. Yo vagaba por el Alcázar. Tocando azulejos que contaban historias de moros y cristianos. Preguntándome si mi historia tendría final. Una tarde. En una plaza con fuente borboteante. Nos besamos bajo un naranjo. Y por un segundo. Fue perfecto. Pero el teléfono vibró, un mensaje de Javier. «Encuéntrame». Solo una vez. El viaje a Barcelona fue un salto al vacío. Santiago protestó, «Es una trampa». Rafael. Pero yo no podía ignorar la grieta en mi hermano. Compré un billete de AVE con el poco dinero de la librería. Y me fui solo. Dejando a Santiago con promesas de volver pronto. El tren surcaba la meseta como una serpiente de plata. Y yo. Con auriculares puestos. Escuchaba fados que me arañaban el alma. ¿Por qué Javier me buscaba ahora? Arrepentimiento. ¿O más veneno? Barcelona era un caos de turistas y Gaudí. El mar Mediterráneo lamiendo la Barceloneta como un amante impaciente. Javier me citó en un bar de Gracia. Con mesas de madera y olor a fritanga. Llegó tarde. Con barba de 3 días y ojos inyectados en sangre. «Siéntate», gruñó. Pidiendo 2 cervezas. No nos abrazamos, el aire era plomo. ¿Por qué? Solté primero. La nota. La puerta rota. Eres mi hermano. Joder. Él bebió un trago largo. Mirando la calle por la ventana. ¿Por qué te odio? Rafa. Odio lo que nos has hecho. Sus palabras fueron un latigazo. Papá está destruido. Mamá toma pastillas. ¿Y yo? Yo no puedo mirarme al espejo sabiendo que mi hermano pequeño es. ¿Eso? Hizo un gesto vago. Asqueado. Pensé que era una fase. Pero no. ¿Y ahora? Huyendo con tu puto profesor. Intenté explicarlo. Las palabras saliendo atropelladas, el amor. La libertad. Como Santiago me había salvado de ahogarme en la casa familiar. Pero él cortó, salvado. Ja. Te está usando. Como usa a todos. Lo investigué. ¿Sabes? Tiene un historial, alumnos. Siempre chicos vulnerables.
Es un depredador. El mundo se inclinó. ¿Qué? Sacó el móvil. Fotos granuladas, Santiago con otro estudiante. Años atrás. Besos robados en un pasillo. De un foro anónimo. Tú, amor, es un patrón. Rafa. Me levanté tambaleante. El bar girando. ¿Por qué me dices esto ahora? Sus ojos se suavizaron. Por primera vez. Porque te quiero salvar. Vuelve a casa. Deja esa mierda. Extendió la mano. Pero la aparté. No es verdad. Murmuré. Pero la duda era un gusano royéndome. Salí a la calle. El sol cegándome. Y caminé sin rumbo hasta la Sagrada Familia. Sus torres punzando el cielo como acusaciones. Llamé a Santiago esa noche. Desde una pensión cutre en el Raval. Dime que no es cierto. Sollocé. Él negó. Voz calmada, fotos antiguas. Rafael. Errores de juventud. Pero tú eres diferente. Colgué. No convencido. Y pasé la noche vomitando dudas. Al amanecer. Tomé el tren de vuelta a Sevilla. El peso del secreto aplastándome. Santiago me esperó en la estación Santa Justa. Brazos abiertos. Lo abracé. Pero el beso fue tibio. Contaminado. En la casa de su hermana. Le conté todo. Y él no mintió, sí. Hubo otros. Pero eras un crío perdido. Y yo. Me enamoré de verdad. Lágrimas calientes. Enamorado. ¿O coleccionista? La discusión estalló. Palabras como granizo, yo gritando traición. Él defendiendo su pasado. No puedes borrarme por errores viejos. Rugió. Me fui a la habitación. Acurrucado con los gatos. El corazón hecho trizas. Los días siguientes fueron un infierno helado en el calor andaluz. Él dormía en el sofá. Yo en la cama de invitados. Y el silencio era peor que los gritos. Su hermana me dio, el amor no es perfecto. Pero el odio sí mata. Pero yo no podía mirar sus ojos sin ver sombras de otros chicos. Una noche. Impulsivo. Busqué en su ordenador emails viejos. Fotos borrosas. Nada criminal. Pero suficiente para envenenarme. Necesito espacio. Le dije al amanecer. Vuelvo a Madrid. Él no me detuvo. Solo asintió. ¿Roto? Si es lo que quieres. El ave de vuelta fue un borrón de lágrimas y reproches internos. Madrid me recibió con lluvia torrencial. Las calles de Lavapiés convertidas en ríos. Fui a la librería, Paco me abrazó. El amor duele. Pero la verdad libera. Alquilé un colchón en un piso compartido en Chueca. Con romies heteros que bromeaban sobre el marica nuevo. Y busqué trabajo, camarero en un gay bar de la calle Pelayo. Las noches eran fiestas forzadas, luces neón. Cuerpos sudorosos bailando a Madonna. Y yo sirviendo cócteles con sonrisa falsa. Conocí a tipos, un bailarín catalán que me folló en un baño. Un escritor que prometía novelas pero solo mentiras. Pero ninguno era Santiago. Llamadas esporádicas, él suplicando volver. Yo colgando con necesito tiempo. Mi familia, silencio total.
Una carta de mi madre, vuelve. Hijo. Javier está mal. Un mes después. El clímax llegó como un trueno. Javier apareció en el bar. Borracho. Con ojos de loco. Rafa. Lo saqué a la calle. La lluvia azotándonos. Déjame en paz. Pero él se derrumbó contra la pared. Sollozando, papá nos abandonó. Se fue con una puta a Valencia. Mamá está sola. ¿Y yo? Yo te eché la culpa porque no soporto ser débil como tú. Sus palabras fueron un rayo. ¿Débil? Tú me traicionaste. Lo abofeteé. Y él no se defendió. Solo lloró. Perdóname. Hermano. Te quiero. Aunque seas gay. Lo arrastré a mi piso. Lo metí en la ducha fría. Y hablamos hasta el alba. Confesó su propio secreto, siempre supe que eras diferente. Yo también lo soy. Rafa. Pero papá. Me rompió. El mundo se detuvo. Mi hermano. Mi verdugo. Mi espejo. Lo abracé. Y en ese abrazo. Algo se rompió, el muro entre nosotros. Al día siguiente. Llamé a Santiago. Ven a Madrid. Hablemos. Él llegó esa misma tarde. Empapado. Y en mi colchón estrecho. Lloramos. Follamos. Nos perdonamos. No más secretos. Juramos. Pero el precio vendría después. El otoño regresó a Madrid como un viejo enemigo. Hojas amarillas cubriendo las aceras de Gran Vía. Y nosotros. Reconstruyendo sobre ruinas. Santiago recuperó su puesto en la universidad, la queja se desmontó como un castillo de naipes. Mi padre demasiado avergonzado para seguir. Pero las cicatrices quedaban. Yo volví a clases. Sentándome en la primera fila ahora. Desafiando miradas. Javier se mudó temporalmente a un piso en Usera. Trabajando freelance. Y visitaba, cenas torpes con mi madre. Que por fin conoció a Santiago. Es guapo. Susurró ella. Apretándome la mano. Mi padre. Silencio. Rumores de Valencia. De una vida nueva. Pero no importaba. El vacío que dejó era libertad disfrazada de duelo. Santiago y yo nos mudamos a un piso más grande en Malasaña. Con balcón a la plaza del 2 de mayo. Donde domingos tocaban músicos callejeros. La vida se normalizó en su crudeza, él corrigiendo tesis hasta tarde. Yo escribiendo ensayos sobre deseo reprimido. Ganando un concurso literario menor que nos compró una nevera nueva. Las noches eran nuestras, vino. Jazz de mina. Y sexo que ya no era salvación. Sino celebración. Eres mi hogar. Me decía. Trazando constelaciones en mi espalda. Pero el drama no termina con abrazos, deja ecos. Javier salió del armario en Navidad. En una cena familiar accidentada, mi madre llorando de alegría. Nosotros brindando con cava. Tarde. Hermano. Bromeé. ¿Y él rió? Por primera vez libre. Pero papá. Una carta llegó meses después, os odio a todos. No volváis. La quemamos en el balcón.
Cenizas volando como promesas rotas. Yo toqué fondo una vez más. En primavera. Una recaída, pesadillas de golpes paternos. Dudas sobre Santiago. Si no hubieras sido mi profesor. Le espeté una noche. Él se levantó. Herido, entonces no seríamos nosotros. Discutimos. Platos rotos. Y yo salí a la calle. Caminando bajo la luna llena hasta el retiro. Me senté en un banco. El lago negro reflejando estrellas. Y lloré por el chico que fui, asustado. Perdido. Al amanecer. Volví. Y él esperaba con café. No más huidas. Dijo. Asentí. Y en esa promesa. Nos curamos un poco más. El clímax no fue un grito. Sino un susurro. En verano. Organicé una lectura en la librería de Paco, mis poemas. Dedicados a Santiago. A Javier. A la familia fracturada. La sala llena, amigos queer. Mi hermano nervioso en primera fila. Mi madre con pañuelo. Leí sobre el autobús perdido. El beso robado. El amor como herida que cierra. Al final. Aplausos. Y Santiago me besó frente a todos. Un beso casto pero valiente. Javier aplaudió más fuerte. Lágrimas en los ojos. La sanación fue lenta. Paga en monedas de tiempo. Mi padre nunca volvió. Murió 2 años después en Valencia. Solo. Y fuimos al funeral, yo con Santiago de la mano. Javier a mi lado. No lloré por él. Sino por el niño que fui. Mamá se mudó cerca. Tejiendo bufandas para sus nietos futuros, Javier y su novio adoptaron un perro primero. Risas en las cenas. Ahora. 5 años después. Madrid es nuestra amante fiel. Santiago publica un libro sobre literatura queer. Yo enseño en un taller para jóvenes LGBT en Chueca. Caminamos por la Gran Vía. Manos entrelazadas. Y a veces. Bajo la lluvia fina. Recuerdo ese autobús perdido. No fue un error, fue el principio. ¿Y si no lo hubiera perdido? Habría sido el hijo perfecto. El hombre recto. Pero vacío. El destino no cambia, nos cambia a nosotros. Y en el espejo. Veo a Rafael. No el roto. Sino el entero, amado. Libre. Vivo.